Haloy ng problema sa tubig sa Banwaan ng Gain sa Camarines Sur, posibleng marimedyohan na. Katayad kay ning Banwaan na Kamaligan, posibleng makinabang man sa tubig na hali sa bagong pumping station kan Banwaan. Uyan report ni Chris Novelo. Tambak na ang labahan ni Nanay Josephine kan Banwaan ng Gain sa Camarines Sur. Ninhuli subot kan maluyahas tamayong bulos ning tubig, kaya atrasadoan sa iyang paglaba asin iba pang gibuhon sa harong. Doble gastos man subot sinda. Ninhuli taday mainuman ang tubig na gikan sa MNWD. Nagrabe kami, mabakal. Tapos imbis baga ngayang matitipon mong ibabayad, daita, mabakal kang inumon. Tapag yan, ibang lasa. Anhaloy ng problemang ini sa tubig ni na Josephine na sinibapang residente sa Banwaan. Madali na magtapos, uli kan primerong pumping station na ibubugtak sa Banwaan. Kasuod kaya kan isinararom na sa air jetting ang ginigibong pumping station para mapurbaran ang tubig na hali digdi. Nagkondusir na kita ning 8 hours, 16 hours, up to 72 hours ning air jetting po ang apod kayan para po mahiling ta si kapasidad niya na magprodusir kang tubig. Posibleng maging fully operational na subot ini sa bulan ng Setyembre ngunya na taon. Hahalaton ngo na ang potability test sa sinibabang maninigong eksaminasyon antes ining paganahon. Pigihiling man kan MNWD na makikinabang digdi mas kaan kataid na Banwaan ng Kamaligan sa oras na mahili na kun pirang litro ng tubig ang niluluwas kay ni kada segundo. Kay Ban si Carlo Abunita, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.